Don chéad uair le anuas 30 bliain tá cúigear i mbun feachtasaíochta, ag iarraidh ról an Uachtaráin ar an gCumann Lúthchleas Gael don tréimhse ó 2018 go dtí 2021. Sin iad Frank Burke as Gaillimh, Robert Frost as Contae an Chláir, John Horan Bhaile Átha Cliath, Martin Skelly an Longfoirt agus Seán Walsh Chiarraí, a bhí san iomaíocht sa mbabhta deireanach chomh maith nuair a toghadh Aogán Ó Fearghaíl. Tá na hiarrthóirí ar fad ar aon fhocal maidir le tábhacht na gclubanna. Tá na blianta taithí acu uilig i gcúrsaí cóitseála agus riaracháin CLG, ón leibhéal áitiúil go dtí riarachán contae, cúige agus go náisiúnta. Tá bánú na tuaithe é féin mar ábhar imní sa tír agus i gcúrsaí CLG le blianta beaga. Beidh sé sin, agus cúrsaí Gaeilge agus Gaeltachta, ar an gcloch is mó ar a bpaidrín ag iarrthóir amháin. Tá géarghá le séasúr cinnte soiléir le haghaidh sceideal na gclubanna ag am cinnte sa bhliain. Tá cuid mhaith de na clubanna faoin tuath faoi bhrú anois. Tá líon na n-imreoirí ag titim agus tá cuid acu ag dul chuig na cathracha móra agus cuid eile ag dul thar sáile. Sé an club croí agus anam an phobail faoin tuath agus. Tá sé ar intinn agamsa ionad na Gaeilge i gCumann Lúthchleas Gael a neartú. Is mian liom go mbeadh níos mó, go mbeadh i bhfad níos mó Gaeilge á úsáid inár n-imeachtaí. Ceist mhór eile ná staid na gcluichí, agus cumainn ag gearán faoi easpa cluichí nó dátaí a bheith á n-athrú orthu. Dúshlán mór eile a bheas os comhair an Uachtaráin nua. Ar an gcúigiú lá fichead, mar sin, rogha de chúigear a bheas ag toscairí don 39ú Uachtarán. Máire Treasa Ní Cheallaigh, Nuacht TG4, ag Páirc an Chrócaigh.